Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, dipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, Nyak Daud. Nyan mantong meutuléh lam buku Aceh, Nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureu'é. Geuhon that makna. Meusaboh aneuk muda Aceh gohlom ék peuglah makna nyan. Beureu'é gubernur gohlom ék peuglah. Lhée droe teuk idong gubernur Aceh nyan makna nyan gohlom ék peuglah. Geuhon that makna. Tengok dah apa-apa, peue pané Nadam Ulama Aceh Abu Hasan Krueng Kalé. Itu nan beureukat ulama Aceh. Nyak Daud, tapeurintah lé gata bak si Mansur ajudan gata. Tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo méuh, tabloe peusawat lhée boh, rhot saboh tinggai dua. Peusawat nyan tajak bantu Jawa. Lôn boh nan peusawat nyan, gôt-gôt panyang iku, nyan nan peusawat. Nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé langkrong pih tabloe. Boh manok di teungoh karong pih tabloe, subang bak peurumoh pih tabloe. Tabloe dua boh gôt-gôt panyang iku, tajak bantu Jawa. Peusawat. Nyan geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, dipiôh di gampông Jawa. Peusawat hanya gampông Jawa piôh. Difa jiôh-jiôh, dipiôh gampông Jawa. Peusawat. Jak bantu Pulo Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, ka mirah Pulo Jawa. Geubantu lé bansa Aceh, bendera keumbali merdeka bak Beulanda. Mirah Pulo Jawa. Jak bloe bakong keu keureuja, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Sukarno, geubeudôh Abu Beureu'é, geujak lakée bak Sukarno, tapeudong Republik Indonesia bah keunoe bak nanggroe Aceh, hanjeuet geubri Sukarno mak teudong Republik keunoe Aceh, kareuna nyoe nanggroe jih pulo, hanjeuet geubri. Jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, Nyak Daud. Linto geuwéh malam barosa. Makna linto geuwéh malam barosa, Abu Beureu'é dipeucat bak gubunur militer. Aceh Tapanuli woe keunoe Aceh saboh gubunur Abu Beureu'é. Tapanuli Medan woe keunoe Aceh gubunur Abu Beureu'é. Linto geuwéh malam barosa, Abu Beureu'é hana lé jabatan, dipeucat bak gubunur. Linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Na taturi ija dara barô Aceh. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Taneuk peuék bendera bintang buleuen, ka ék bendera laén hanya. Ija dara barô Aceh bintang buleuen. Cap di batée, labang di bapeueng, bintang buleuen hanjeuet meutuka. Saboh bintang hanjeuet ka tamah, saboh bintang hanjeuet ka padum, nyan ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, Nyak Daud, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Nyan Nadam Abu Hasan Krueng Kalé geuleubeh taboh makna.